Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Leng cungtlang China lunglawm in kan i don hna. October nanga zinglei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tidim ah cycle a firtu mifir pahnih cu an tlaih hna. Thlacam piaknak le cawnpiaknak an ngeih hna hnuah an thlah ṭhan hna. Myanmar le Mizoram ramri pawngah Ruby ting 6 le ting 40 man tluk bingrang an tlaih. SAC kuchung in CDM a tuahmi hna cu kan cohlan hna a herh bantukin a deu an um sual nakhnga lo kan i ralrin a herh ve tiah KNU nih a thanhmi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Tidim ah cycle a firtu mifir pahnih hna cu an tlaih hna i thlacam piaknak le cawnpiaknak an ngeih hna hnuah an thlah ṭhan hna. Chin ramkulh Tidim khuachung ah cycle a firtu mifir pahnih hna cu Tidim mino hna nih October ni thum zanlei suimilam 5 hrawngah an tlaih hna tiah theih a si. Hi hna pahnih hi tukvelhnak zeihmanh tuah loin thlacam piaknak le cawnpiaknak an ngeih hnu hna ah ṭha tein an thlah ṭhan hna tiah Tidim mino pakhat nih cun a chim. Thil si ning hi October ni thum zanlei suimilam 2 hrawngah Tidim khua Myoma sang i ummi Bethel biakinn pawngah cycle a kan firpiak tiah Tidim mino sinah report a um caah Tidim mino hna i bawm in kan kawl i zanlei suimilam 5 hrawngah cycle a firtu minung pahnih hna cu kan tlaih khawh hna tiah a chim. Hiti cycle a tlaunak kong he pehtlai in Tidim mino upa sinah report a rak phak ning ahcun mifir pali le cycle pali an si tiah theih a si i atu an tlaihmi hna hi minung pahnih chungah hin minung pakhat hi tuan deuh zongah cycle fir ruangah vui hnih tiang rak tlaih a si cang i atu hi a voi thumnak a si cang. Hitin tlaih a rak ton lioah hriamtlai sinah maw kuat na duh asiloah na hmanthlak Facebook chungah tarpiak dah na duh deuh tiah biahalnak an rak tuah i Facebook chungah tar ka duh deuh a ti caah amah duhthimnak tein Facebook chungah rak tarpiak a si i hi hnu ka fial ṭhan a si ahcun ka nunnak tiang nan ka lak khawh timi biakamnak he rak thlah ṭhanmi a si tiah Tidim mino pakhat nih cun a chim. Atu i kan tlaihmi hna cu kan thlah ṭhan hna i hi hnu voikhat kan tlaih ṭhan hna a si ahcun Tidim Myoma sang le Luaibaw sang hna ah hri in kan i hrem hna lai i nihnih chung nitlang ah kan i pho hna lai tiah ralrin kan pek hna. Hi ti i kan tuah hna lawngah a dang mifir pawl zong nih an ṭih lai tiah hruaitu pakhat nih cun a chim. Tidim khuachung ah hin atu le tu cycle fir ti bantuk hi a cang lengmang. Myanmar le Mizoram ramri pawngah Ruby ting 6 le ting 40 man tluk bingrang cu tlaih a si. Mizoram Champhai khua Atan khuami minung pahnih hna sinin sapiat bawm bawm zakhat chung i rak khumhmi 1.289 kg tluk a rikmi bingrang India phaisa in ting 6 le ting 40 man cu Mizoram palik nih October na thum ni ah an tlaih tiah theih a si. Cu bing hna cu motor hnulei ah ṭha tein an thuh hnawhmi chungah tlaih a si i an tlaihmi hna minung pahnih hna cu Champhai palik hna nih 21 C 25 29 rithaisii case in taza an cuai hna tiah theih a si. SAC kutchung in CDM a tuahmi hna cu kan cohlan a herh bantukin a deu an um sual nakhnga lo kan i ralrin zong a herh ve tiah KNU nih cun a thanh. SAC ralhrang hna chungin CDM a tuahmi hna cu kan cohlan hna a herh bantukin ralhrang lei nih an thluak mar in CDM tuah bantukin aa umtermi tualchung hriamtlai phu hna i cawlcangh ning ngiathlaitu hna zong an thlah khawhmi hna a si caah ralrin ngai ah a ṭha tiah KAU Center i rianngeitu pakhat nih cun a chim hi a si. Nai hrawngah a tlaumi CDM buhmu pa pakhat he pehtlai in KNU i rianngeitu nih cun atu bantukin a langhter hi a si. CDM an rak tuah duh ahcun kan cohlan hna i NUG he i bawm in tuah a simi Pitu Yingkhun phu he i pehtlai in a himnak hmun ah kan kuat hna. Hiti CDM a tuahmi hna chungah hin SAC nih an tlaih ṭhanmi hna le CDM deu hna zong an um sual, an um sual ahcun tualchung hriamtlai phu hna humhimnak caah hin thinphan ding a um. Kan hmun ram an phak hnu cang ahcun kan umnak hmun hna le kan i hruai dan te hna hi an theih viar caah hi kong ah hin kanmah lei nih tualchung hriamtlai phu lei in hin biatak tein kan i ralrin a herh tiah a chim. CDM bu hmu Nu Min Htun cu SAC sinah a phan ṭhan tiah thawng kan theih. Amah hi CDM a tuahnak a ruang hi SAC nih uknak a lak duh lo theng si loin ram a buai caah ram thumnak lei ah kal a duh bia dohtu a si tiah kan zumh. Amah he aa naihniammi hna zong nih hi dothlennak chungah hin zumhnak ka ngei lo i SAC sinah ka, ka kir ṭhan lai ti bantuk bia a ceihphai tawn tiah CDM Katan Zero nih a Facebook cahmai ah a langhter. Cu pinah amah hi nan CDM a tuah in SAC sinah a lut ṭhanmi a si nain SAC lei nih misual hmuh in an hmuh caah biahalnak a phunphun zong an tuah i CDM a tuah chung i a theih khawh tawk thil pawl hna cu SAC sinah phuan viar dawh a si. Asinain tualchung hriamtlai phu kong he pehtlai in a biapi deuh hna cu zeihmanh a theih lo caah thinphang tuk ding cu a um lo nain amah he naihniam tein a rak ummi bel hna cu ralrin tein um a har tiah Captain Zero nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zei bantuk dirhmun le zei bantuk minung an si zong SAC ralkap chungin hriam he siseh, hriam loin siseh, CDM a rak tuahmi an um ahcun ṭha tein zohfelnak kan tuah hrimhrim hna a herh. Duh paoh in online hna hmanter lo ah a ṭha i raltuknak chinchin ahcun an i tel ve lo ah a ṭha tiah Captain Zero nih cun ralrin peknak ca a ṭial hi a si. Myanwa NLD party chungtel pakhat i tel in tualchungmi minung panga hna cu thah an tong. Mandalay ramṭhen Nyangu peng chungah a ummi Singku khua le Ngatayut Myone Khue Si khua hna ah NLD party chungtel i tel in pa pali le nu pakhat hna cu October ni hnih ni le ni thum ni ah thah an thong tiah Ngiang U tualchung mi nih October nali ni ah RFA ah an chim. October na thum ni zan suimilam pasarih hrawngah Ngiang U khua Ngatayek Myone Khue Se khua i ummi NLD party No 2 Ṭang Hluttaw Kuzale U Min Sing i a naupa kum 40 le kum riat a si cangmi Kumi Yolin cu civil thuam aa hrukmi minung pakul hrawng hna nih an rak tlaih i October nali zinglei sangah tlanglawng lam cungah a ruak in kan char tiah Ngiang U tuangchung mi nih cun an chim. Mah lawng si loin Sekhua ah a um vemi NLD party chungtel kum 60 le kum riat a si cangmi U Cho Win zong October ni hnih ni ah khan an tlaih ve tiah tualchung mi hna nih cun an chim. U Cho Win hi ramkhel buainak ruangah a zaam i a inn ah chikkhat a rak ṭin lioah atu bantukin tlaih a ton hi a si tiah tualchung mi hna nih cun RFA ah an chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in October ni hnih zan suimilam 12 hrawngah Singku khua ah a ummi tualchungmi pa pahnih le nu pahnih hna cu civil thuam aa hrukmi minung pasarih hna nih motor pathum in an rak tlaih hna i a thaizing ah cun an ruak in kan char hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mah an tlaihmi hna tualchungmi minung pathum hna hi hmunkhat te ah an rak tlaihmi hna an si. An pathum ning ti hin ramkhel kongah zeihmanh aa sanmi an si lo. A vui khatnak ahcun biahal ding sawhsawh ah an tlaihmi hna ah kan ruah hna nain zinglei tu ahcun an ruak in kan char hna tiah tualchung mi nih cun an chim. A thimi hna hi Singkung khua thlanglei sang ah ummi kum 50 le kum hnih a si cangmi Ku Win Aung Mu, kum 40 a si cangmi Ku Niang Chan le kum 30 a si cangmi Mah Taw Mi hna an si i October nali ni zinglei sang ah meikhang in an vui hna tiah tualchungmi sin in cun theih a si. Monywe Cemung khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in an khangh pinah mipi minung 80 hrawng zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywe Cemung khua sac ralhrang pawl cu October nali zinglei suimilam 5 hrawngah bomb puahhnawh an ton hnu in Khuachung ah lut in mipi inn pawl hna cu an khangh pinah tualchung mi minung 80 hrawng zong an tlaih hna tiah tualchung mi sin cun theih a si. Mungye Cemung khua ah hin sac ralhrang pawl cu October nali zinglei suimilam 9 hrawng ah ralkap thazaang minung 80 hrawng he an rak lut. Mipi inn pawl hna hi an khangh pinah sac ralhrang pawl nih cun nu le ngakchia i tel in tualchung mi minung 80 hrawng hna cu phungki sianginn pakhat chungah an tlaih hna. Lamkam i ummi inn pawl hna cu heh tiah meithal in an kah pah i anmah le anmah zong an i hrocel tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.